Tuni nisim 12 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao va ngailhahna nanei kit tauhite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Tutu hin Molnoi kihal in ahi. Chahsat vel a um ho gamla a jam gam tauvin ahi. VP ho um ahiuvin agapotdoh lah kah uva thilsoh ahin ajo chet chun akikapto uvin aban thuchen nga ahi. Tuni 12/5/2026 nilhah lang chun Kamjong District nga Molnoi kho akihal tai. Molnoi hi Molvailup kom ahi, Burma gam toh kinai thimvang ahitai. Village Volunteers Eastern Zone hon jong ahin lethuh diu ginchat aume. Bolthei chan jong ahin bolbe diu tahsan aume. Chule thilse khat asoh popo le KNA B kingoh gun kei jong hi thil dihlou tah khat ahi. Hitia mi chu ihilouva ingoh tengle ahung sohset ngal le koiman adou jou lou ding ahi. Burma gam sunga Tangkhul kho tamtah aume, Ukhrul Kamjong District sunga Tangkhul songkho hon asuhmil lou diuvin aphai. Kitham tah beh ding kiti le Tangkhul ho hi imacha ahipouve. Meitei esan ho toh pangkhom jongle Kuki tia chu amitmul jang khat jong phe ding ahipoi. Thal agin le kisel lele ho akipoi, aginna lang lang del lele nam mite ahiuve lungneo poute. Ahithei le mipi ihet diu chu kho akihal a ajamna mun chule akiselna mun video ho hi thethang louvin apha e. Ajeh chu agam hemi galmi hon video chu namu u le akiselna mun u jamna mun u ahet uva ambush nabol thei uva natha thei u hi. Nang jeh a mi tampi thi thei ahi jeh in video lhadoh ho ching thei ute. Tuni nisim 12 May 2026 nikho in ajo jep chun Chahsat gamkai Kamjong District a um Molnoi vangkho melmate Tangkhul thingnoi hon ahal lha kit tauve. Khosung hi nunao chapang jong phabep um ahin amaho chu blank fire abol khum uva anodoh uva in ho chu ahal u ahi tin akisei in ahi. Le khosunga um pasal hon agamsung vetlhahna operation abol kah uva khosung hi melmaten ahal lha u ahi tin jong akisei in ahi. Molnoi vangkho hi Esther Solam gamkai Molvailup kho kom ahin khosunga hi in 15 le 20 kikah ho chenna ahi. Kuki tah chapo ho a konin donbutna vang kimu naipon ginchat toh abah le ahin del lut diu tahsan umin ahi. KNO in Kuki Zo hi apandoh ho le amang jing ho koma kahin pohdoh diu ahi tiu. Kuki Zo hi Zomi in pomlou, ZRO in Kuki Zomi kiti jole tiu. Ahile Kuki Zo hi Kangpokpi a um KNF toh Chandel a um UKLF teni patdoh ham? May 15, 2026 nikho tengle Manipur CM Yumnam Khemchand in Churachandpur vilna ahung nei ding ZRO le KNO SoO group min akin atho jao louva kikum lou ding thu a post jong bol deh lou. Meitei chapa khat Manipur State CM lallukhuh kikhuh a hung kalsong ding Manipur Meitei a kon Separation Day mang jing hon lamto welcome kit diu UKNA in vang nasatah a post bol. Hichan chu tun lha thusoh ngai jou, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.